Mga tao na sa wala kayo sumatana! All good. How about sa tungto? Sa mga nasa tunga! Salamat. Sa tubangan liya! Akala nyo nakalimutan ko kayo, man. Hindi, ay. Pero salamat sa pag-remind. Thank you. Wala yun, ha? Maladyosa? Sige. Okay. If you want it, I will give it to you. Next song, para sa mga na-LDR relationship, the song is called Maladyosa. And if you know the song, please sing along with me, no? Wala to ba? Talagang sa nalimitan mo ba? Let's enjoy the day. Let's enjoy life now. And let's